shinglang shakang nta matut akyu hpyi na aten re. Masha gaw, tinang galaw mai magam bungli, ga sadi jaw ai lam ni, galaw ngut sai masat masa, ja ga jawp ni, hpyi n-ga ni, ap hkat ngut sai, rai timung, grau nna Karai Kasang shinglang shakang ya ai, chyeju gara majaw, ndai aten e hkungran nta matut akyu hpyi lam hpe galaw na re. Akyu hpyi ga, shinggyim masha ni hpe nnan hpan da aten kaw nna, lasha hte numsha hpe rau nga na matu, Karai Kasang lajang da sai hte maren, dai ni shadang sha, Dashi Tang Gun hte shi sha Lamai Roi Tawng, Karai Kasang lajang da ai, tsawra myit lu la nna, shan hkawng rau nga let Hkristan dinghku de na matu, Karai Kasang shan hpe ahkaw ahkang jaw sai majaw, chyeju dum ai. Karai man e dai ni sa du ai shawa masha yawng a man e mung, shan hkawng ga shaka hkam la let, shada ga sadi jaw ai lam mung galaw ngut sai. Hkungran ja la chyawp hte masat masa galaw ai lam mung ngut sai. Anhte htung hking hku nna, ningrum ningtau tai na, Dashi Tang Gun hpe n hpyi n-ga hte myit tsam hkalum la lam mung galaw ngut sai. Dai majaw, ya ndai aten e gaw, Karai Kasang a mauhpa tsawra myit hte shan lahkawng yan hpe Karai Kasang tsawra myit matut kahtap jaw nna, ngang kang ai Hkristan dinghku hpe gaw de lu na atsam chyeju, Karai Kasang shan hpe shaman ya mi. Hkristan dinghku de sa mat wa ai aten hta, Satan a hkum malau amyu myu a majaw, shada n ngwi n pyaw lam, shada mara n dat hkat lu ai lam, shada n tsawra ai lam ni n byin u ga, Karai Kasang a mauhpa mungga n-gun hte shan gaw shada da ngang kang ai tsawra myit hte, ngwi pyaw Hkristan dinghku hpe gaw de sa mat wa lu na matu, langai hkrai hpe shan chyeju jaw ya mi. Shan lahkawng gaw dai ni kaw nna, lahkawng rai timung, langai sha hku nna Karai Kasang hte rau sak hkrung shakut shaja sa mat wa na re majaw, u ai ba ai ten, shakut shaja ai ten, Karai Kasang kaw na n-gun nnan, hkumhkrang n-gun nnan, wenyi n-gun nnan, tsawra myit n-gun galoi mung jahpring ya rit. Ndai Hkristan dinghku a majaw, mayu dama, lahkawng maga na jinghku jingyu ni mung, kabu gara ai hkum tsup ai chyeju hta sak hkrung lu mu ga. Shanhte matu tai ya nga ai, ndai hkungran poi hte seng nna karum shingkau nga ai, sa du dung lawm nga ai anhte langai hkrai a asak hkrung lam hta mung, chyeju hpring tsup ai hku nna, Karai Kasang a chyeju hpe grau nna mu lu ai wenyi atsam hte, shawng lam hta kabu gara sak hkrung lu ai chyeju anhte hpe shaman ya rit. Dashi Tang Gun hte Lamai Roi Tawng, dai ni kaw nna Hkristan dinghku hpe gaw de sa mat yang, shan a myit hku nna sha, n re sha, Karai Kasang e lajang da ai lam hpe wenyi hku chye na nna, hpring tsup ai, hkum tsup ai, mayan maya galu kaba gan ga ai Hkristan dinghku, Karai Kasang hpe chye ai Hkristan dinghku, nawku hpung hte n daw n hka ai, makau grup yin, manaw manang yawng a man e nhtoi ai lu ai, ngang kang ai Hkristan dinghku majing byin tai wa u ga, Karai Kasang karum ya mi, Karai Kasang hkum hpang ya mi ngu, anhte hpe tsawra ai majaw, shut ai mara hpe rawt dat seng kau ya let, dinghku hpe baw tai ya nga ai, hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu mying hta shangang shakang akyu hpyi ga ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Ya ndai aten kaw na, num ningnan magap da ai, myi man magap hpe la ningnan hpaw dat na re, dai majaw nang hpaw dat ai hte maren, ndai gaw Karai Kasang nang hpe lajang ya ai ningrum ningtau rai sai, asak hkrung lam tup hta kabu gara hkungga la ra let, sak hkrung sa mat na re, tsawm timung, n tsawm timung, lasi timung, hpum timung, ladi galu timung, ladi gadun timung, wa pa timung, wa n pa timung, Tang Gun, asak htum ai du hkra gyit la ra sai, Karai Kasang lam woi u ga. Tsawm hpaw na, nang gaw na. Ndai aten e. Thank you.